ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯣꯟꯆꯨꯝ ꯄꯊꯥꯞ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯅꯨꯡꯌꯦꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯤꯐꯤꯅꯤꯁꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯆꯪꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯊꯪ ꯅꯩꯅꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯩꯅꯖꯈꯤꯕ ꯁꯦꯔꯤꯌꯦꯜ ꯅꯝꯕꯔ 402 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯁꯦꯔꯤꯌꯦꯜ ꯅꯝꯕꯔ 403 sini part 1 part 14 ni ai hook 1 gini ngasi nene jaga da basaroti somna kandana hook 2 ji hapchin jarkani adun ai hauji mathang hajarakna ba tawjarage channel sigi mamingna manipur language feature aduga ayaki mingna ngangkham premesor adu ai hauji mathang nene jana ba tawjarage hook haiba lunchu pathauka mari leinana hook haiba khunungye asigi matangda अहमद हुक असी मिटी मेके हुक असी आइस कमानरी इंग्लिश की पाबगी मोंगदी हुक हुक अने सुमाइना पारनी अने अहमद से नंबर जी मथंग नजर कनी अहमद से नंबर 14.1 दा हुक हाइदोकपदा खनावगी मओंग हाइबदी हुक हाइरिबा खुनुंगे मिटे मेके हुक हाइरिबा खुनु ये असे हाइदोकु मतमदा खनावगी मोंग असे करम तौबगे दुंतंग हाइजरके अहमद खौनिते लेरिंग्स अनवाइब्रेट अदा खोंजेल थोकते अनवॉइस साउंड अदुना अखोना सिदेदा निंगसिंग जगदबदी निंगसिंग जबदी करिनो हाइबा मतमदा खौनित्रबदी खोंजेल थोय हाइबसिमा अखोना निंगसिंग जगनी अदि मथंगदा अमु कोइना चार्ट लोइना नंगतंग हाइजरंगे मसि मतंग सिदेदा सिगे स्वार्सिदा अंतंग यंगुसे हानदी नैना जगरे कुपनदी नैना जररोय सेन नंबर 226 ता हान नैना जगरे अदुना हुक हाइबा मितेमे असे खुनुंगी असे हाइदोकु मतमदा खौनिते खुंजेल थोकते हाइबगी मरमदी आइसिदेदा समलपना पिक्चर सिदा एकपा लाइसि अंतंग हाइजरके सिदा विन फ्रॉम द लंगसाइ लंगसुरमदगी लापन नुक्सिद असिना वोकल कोर्सिदा येरब मतुंग सिदैदा खोजेन कुरांगबाजिदा येरब मतुंग सिदैदा खनाउजी निकदबनी अदुगु सिग मतंग सिदि खौनिके हारसि करिनो हाबु मतमदा विन पाल उमदगी लापन नुक्सिद असिना खोजेल कुरांगबा वोकल कोर्स माने निहन बंगमदे हाइबदी मागी मचिनजी हाइबदी इपिग्लोटिसे लाउथो लेब मरमना बसि हाइदेब निकदेब मरम निकदेब मरमना खौजी निकते खनाउजी निकते हाइबनी मसिदा हाइजरिबसि अदुननि हुकसे हाइदोकु मतमदा खौ निकते खोंजेल थोकते अना हाइजरिबसि अदुना सिदैदा मखा तारकपो ओइना खौनिकते खोंजेल थोकते हाइबा मतुंगदा मखा तारकपो ओइना सेन नंबर सिदैदा 14.2 दा हुक हाइदोकफम हक्चांग कया सिंगाय हुक हाइदोकफम मतमदा हक्चांग कया सिंजी करी संगे हाइबा मतमदा बॉडी पार्ट्स फॉर प्रोनाउंसिएशन ऑफ हुक हाइदोकपदा करी संगी अदि अहमदा खौरी सिमा संगे चिंबाल लिफ सिमा संगे ngaugi athotpa saruk software habjim sange mathangda lining back of tongue adam tanga hana hajar ki ahamda khawri changani ai bahu ase haidoku matamda kunung ek haidokuda mathangda chimbal changani mathangda ngaugi athotpa saruk changani software changani mathangda lining changani aduna sigi picture jida hajar ke mathang khawri habdi sigi sidai lairiba saruk asuni neck harji sigi sauni khawri ji changani हाइदोकु मतमदा अदि मथंगदा चिंबाल चंगनी चिंबाल हाइदि सिदा लेरिसिनी अपर लिप नि सिना मखा जिना लोअर लिप नि अदि मथंगदा ngaugi athotpa saru sigi saru si ngaugi saru ni ngaugi athotpa saru si se number 7 je athotpa ngau sopele aidi chillom dagi manung thangraga manung thangba saru se se number 7 ji ni masi changani 9 song 8 sida ngaumang amasung ngauwaina mayai thangba saru si legre ada hujik changada jina sopele changani अदेमा संग अमु लाइनिंग बैक ऑफ टंग लाइगी मनिंग थंग बसम सिदा लाइजी लाइगी
saruk sini sina laimang ni sina layai ni sina laining ni 15 side laining be of the tang laigi maning thangba saruk se changani aduna huk haiba e se haitu ko matamda kari kari change ha matamda khori jima habe changani aduga simbal ani sima changani ada ngaugi manung thangba saruk sida laijari se sofela hajima changani laigi manung thangba saruk se masima changani adu mathangda amu mathang hajar ke se number 14 sida huk haidokpagi mawong aduna huk hairiba ek asa khunungge asa mitei me asa matau karam tauna haidokpagi habigi matangda amu makhatana hajarake ahanma matamda mayek asi haidokpada ngaugi athotpa saruk sop pele aidi thangatli aidi ngaugi athotpaje masi sofele sima thangalkaneba huksi haidokku matamda adi masangda amu laitongi nungsit lambi thingi habidi kainoda natongi nuksit lambi thingi haba habidi kainoda ngaugi athotpa sarukse masi thangatki matamda nuksit lambi ni sigi sina natongi nuksit lambi je masi ma thingani ha sofele sima thangkalaba matungda masi dani haije natongi nuksit lambi thingi haije mathangda laining thangali khau mathak lomda khara ling yeba khau habsi sidida kon haijage khawri ji mathak lomda khara lengadaba khawri gi sarukse sigi khawri gi saruksi mathak lomda khawji mathak lomda khara ngaugi mathak lomda khara lengkhadaba khawri gi sarukse mathak lomda khara lengkhatkani sigi khawri gi sarukse mathak lomda khara lengkhatkani khawri gi sarukse mathak lomda khara lengkhatkadaba haitare ma sigi khawri gi sarukse salona khatang lengkhatkadaba haije sigi ji khawri mathak lomda khaijang lengkhatkani sigi sarukse adi makha taba amu hajarake adi sidayda yengyo sidayda huk haiba mayek asi haidokpada lainingna ngauda inkhatuna thangatlaga chimbal anina koirapna chapsillaga nungsit thadui ja amuka hana hajarake smaitradana kamai taraga haidokadagi haibase koi mitei me huk ase amutanga awatpase hajarake huk me ase haidokpada lainingna ngauda inkhatuna thangatlaga chimbal anina koirapna chapsillaga nuksit thadoi masina hairipsi karino haiba matamda laigi maning thangba sarukna koi ngaujida athotpa ngaujida manung thangba saruktu deida maji inkhalama matung sideida kamai tawgadagi haiba matamda chimbal ani se koirapna laiganeba ada nuksit se chaptuna thadorakaneba adudi hairiba yekse ayamutang hajarake ahambada khawriji dum khatang mathaklomda lengkhatkani ngasai haijariba khawriji khatang mathaklomda lengkhatkani haije hu sumai tawdana amutanga haijage hu sumaina haibtang saida khawriji manakse paibada adum hu haibse haiba matamda khawriji haipe dum lengani mathak waida isana pairaga ju dum khangani hu haiba matamda aduna hu haiba matamda khawriji mathaklomda haipe lengani simbal ani sina haipe question gani adu ngauji lainingna mathaklomda thangkalaga chimbanji haipe koirapna leiraga chimbal ani si aduga nuksise khangta thadurkani aduga nato lambi ju thingkaneba amuka na hajage hu amuka na hajage hu sumai tawduna hu hairiba khunungge ase haidoi aduna khunungge haidok matamda haibdi khunungge hu haibase mas haidok matamda kari kari changi haib matamda amutang hajage khawrijima changani chimbal ani jima changani ngaugi manung thangba ama changani aduga laigi maning thangba ama changani sumai tawdana makha tarpa mu hajarke adudi huk haidok bagi masida wahan thok definition ase karino habigi matangda amuna hajarke huk ki definition ji kamaina haigadage identification ji karamna haigadage haiba targadi mamangda haigiba singdo sumlapna subsanjarega haibani adudi masida mayek asi khawniktaba khawri laining ngauningi amasung चिंबालगी नुसित चप्तुना थाबा खुनुंगे कौई अदुना मसिगी मयेक असि सुमाइत्रगा कोमा कोसलगा सिदा मयेक असि खौनितबा खौरी लैनिंग
ngauningi amasung chimbalgi nuksit saptuna thaba kunungye koi aduna huk hariba ega se haijarake my definition karino haiba matamda huk hariba e ase khaunik taba lainingi mahangda ngaugi athotpa saruki khaurigi chimbalgi nuksit saptuna thaba kunungye koi amutanga hana haijage hakjangi sarusing asi mathang mathang haigaraga kaisu kaide akon han haijaraga ju aduna amutanga haijarake huk hariba ye asi khaurigi chimbal anigi ngauningi ngaugi haidi ngaugi athotpa saruki lainingi nuksit saptuna thaba aidi chimbal anina nuksit saptuna thabanina nuksit saptuna thaba kunungye kawi amutanga haijage huk hariba ye asi khaurigi lainingi ngaugi athotpa saruki chimbal anigi nungsit saptuna thaba nato lambi thingba kunungye kawi sumai tawdana huki definition ase sumaina haigani makha tarpa da hajagadaba asi karino haba matamda adudi huk hariba ye ase haiduku matamda hariba mayek asi karam karamba wahigi mafamda leibage haibadi ahanbada aroibada amasung marakta leibasing ado masang matang kudam sing ado hajarake ahanbada sidida magi sizina fam asi kainoda huk may ase wahigi ahoba marak aroibada sizin nayaba ana huk haiba e ase haidoku matamda wahigi ahoba oibiyai wahigi marak oibiyai wahigi aroibada oibiyai alge ahanbada wahigi sida ahanbagi je sidaida yemo hakchang haiba matamda hakchang sina word ni sina pronunciation ni english da ibni meaning sina body ana hakchang haiba matamda sida hakchang haire body haire sina hukshi mamangda sijinare mahak haiba matamda mahak aibadi he she ani he je sina nupa sina nupa da sina nupi da he she haire sina mahak aibza hukshe marakta laire machangda mu aroibada maha haibadi kaino young one change from egg shadi marumdagi changda onsarakpa haibadi macha onsarakpa haitare jiba singi jidela larva or fish or frog nga amsung hangoigi apikpa macha do aduni maha haji aduna mase hukshi wahayigi aroibada sinai maram huk haiba ekse wahayigi aroibada sizinaba yai marakta sizinaba yai natraga aroibada sizinaba ahanbada sizinaba marakta sizinaba yai huk haiba eksing ase ana si mathang mathang khudam je pigraba matung jidaida aina ningsingjanamadi huk haiba ek ase khaunikti haibsi karam karamba mayek singdi aidi khunu yek singdi khauji niktabage haibagi matangda ai samlapna mamangdasu hana hijagare akhangbasinna kamthok piragasu kaisu kaidi amtang haijarake sinida konjel thokdaba khaunikdaba haise huk haiba sidada leire ana huk haiba yeksi mapung mayek kharaga loinana konjel thokti amasung khaunikti adi kari kari mayek no haiba tamda kok sampa sil til khau thau huk pham haiba mayek mapalasa kunung yek mapalasa haido ko matamda maje khaunikti amasung konjel thokte kok sampa sil til khau thau hu pham hairu meksing asidi khaunikte konjel thokte adi mathangda mo karam hakchanggi partsing saruksing changi habigi matangda amutanga haijake hu hairu eksi haidukpa matamda hakchanggi changi ba saruksing ase karam meksing ju changi haibdong tanga haijake sidida yengwe sidida huk haiba si sidida leire atopa mayam si hana nene jaro train number 261 da hana nene jakre akupa di sidida huk haiba eksi si leire aduidi khaungnau simbal amasung leina simba sarusing asi kari no hamda ko khau ngau wai huk gok amasung gau haiba mayeksing ase huksiga hairap marana khaungnau changi simbal musung lay changi ado huktana sida khauri changelapa nuksi saptuna thaba hapet khara hapselapagi wani khenaba kharadam matang asida kunungye huk haibagi matang to loisinjare ngasidi
ngasi garma loja pathau ki matang da loisalakpa matang yarokle channel asibu yengbiriba pung khudima ayang ikai khumno usari amadi lol maik tambiba matamda atopa loki miyosingbu harau harauna nuksina tambiba ngamba miyoi khudingmak pusu adugum lopsing adu su ayang ikai khumnaba usari channel asigi mamingna Manipur language feature aina khara khangjaba khara mayamda mitai lolgi matangda paudam jabasida 하이디 하이자버시다 이나 카라 강자버시 하이자버시다 아캉버싱나 아이몬다 하이비라우 아마디 아이나 하라우나 럭신자가니 1월 1일 잡콜 한바다 이름담 아시기 미테이메 아시 사ခွꯠ나보 호나보다 강레이 아시 사ခွꯠ나보 호나보다 아이 코이 쿠딩망나 사루 야미나시 마땅하시다 나시기디 럭신자나바 역저러게 पुनः मप्पु इकाई खुम्न जरी मथंगे अपलोड तब मतमदा कोई पुनः उनमिनसी